Azul, ṣbaḥ lxir, bonjour, salam. Ad wen-id-fkeɣ ttṣawra kini kan timezwura tṣebḥit n wass-a kini 3 mayu 2024, d le calme, le calme plat. À 5 heures du matin, ɣef 5 n ṣṣbeḥ, dakini tamdint n Tizi Uzzu. Ddut-d yid-i, ad wen-id-fkeɣ kra n ttṣawer. Tamdint, c'est le calme. Ulac lɣaci, aql-i weḥd-i. Akka tettwalim dakini. Voilà. C'est le calme plat. Talemmast n temdint. Voilà. Akken qqaren zik-nni, c'est tranquille. S teqbaylit, tafransist s teqbaylit. C'est tranquille. Voilà, i tlemmast n temdint. Taẓallit tettili-d tura ɣef 4:30. Voilà. Anta les fleurs dakini. Ha-t-an wen-iceyyeɛ les roses, les fleurs, les roses, akka tettwalim daki, le rond-point akini. Voilà, c'est bien, hein. C'est une bonne chose. Ma yella ujardinier ixeddmen ayakini. Anta tiyiḍ dakini? Yecbeḥ. C'est bien. Anda llant dakini? Ad nṣewwer amkan akini. Voilà, acbali neɣ amek i s-qqaren. Une bonne chose. Voilà, talemmast n temdint, ad wen-iniɣ ass amerbuḥ anda tebɣum tilim, ar tufat. إلى اللقاء، إلى اللقاء. Akken yeqqar l'inspecteur Tahar, إلى اللقاء.